Abarundi baraziririza kera. Ubwa mbere iryo jambo kuzira no kuziririza niho bihera. Kuzira no kuvuga kureka ikintu mu buryo butabanduka. Hanyuma kuziririza naho ni ugushira ububasha ku kintu kugira ngo abantu bose bagitinye. Mu muziro rero harimo n'ubwoba no gutinya. Hanyuma rero abasokuru barashatse ko hari ibintu abantu botinya, bakareresha abana n'imiziro kugira ngo umwana ntirirwe arabaza igituma aca banguka buno nyene. Bamubwiye bati ntiwice umuserebanyi nyoko azocika ibere, aca abona nyina yacitse ibere agaca atinya. N'akarorero ntanze mu tundi twinshi, sintanga n'uturorero twinshi. Imiziro barayizi, mugabo ikintu jewe nifuza gushikako nuko abasokuru barareresha n'iterabwoba. Umwana agatinya atazi n'igituma, akuze agategera. Imiziro kenshi yaba muri ubwo buryo. No ku bakuze imiziro yariho. Nta muntu yubaka urugo na mushiki we canke umuntu basangiye amaraso bya hafi. Kera rero bashika nko ku rubyaro rwa gatanu niho bashobora kubaka barenganya urubyaro rwa gatanu kugira ngo ntibabyara amacugane. Amacugane ni ukuvuga abana badakura. N'imfizi barayimira kugira ngo ntiyimye iyayo, kuko baca bavuga ngo yobyara amacugane. No mu kubaka ingo rero hari umuziro. Abantu musangiye amaraso wari umuziro, ugakora uzi ko ari umuziro. Kandi ibyo abantu barabyumva rwose, kandi si n'iwacu gusa, n'abanyamahanga b'abazungu baca babyumva n'ingoga. Ngige mbere ushimana guhe n'uturorero tubiri bicabaye. Umukobwa yashaka kurara mu muhana kuko yashaka kumenya ingene abarundi babayeho. Hanyuma baramurira icumba, yasa n'umutohozi uyo muntu. Bamuha icumba hamwe n'umuhungu waho, simvuga n'igihugu icyo ari cyo. Hanyuma nyamuhungu ashaka kumwegera. Nyamukobwa yera aca avuga ati tu es tabou, tu es mon frère. Nyamuhungu aca aratinya. Akandi ka kabiri notangaho akarorero jewe nyene ubwanje. Narabaye umuyobozi wo muci ndiko ndandika igitabo c'umutsindo ahantu i Buraya. Hanyuma bakangahurira jenyene mu hantu bita parloir, ni ukuvuga iyagiro, iganiriro. Siningize. Hanyuma ndababwira nti twebwe rero abanyafurika kirazira ko umuntu arya wenyene, ni n'umuziro. Bumva tabu, nico mu gifaransa ndiko babyita umuziro. Baca barinda kubaza abakuru babo kandi barabangiye. Bati na twebwe turafise tabu.
nta muntu atari umubikira aza kuri gufungura hamwe. Baca bambwira gufungura hamwe n'ababikira. Baca bambwira mugabo ati tumira uwo ushaka wese igihe cyose tuzomuzimana. Iyo kugira ngo babeho gusangira. Namara amezi 2 nandika igitabo cy'umutsindo. Nasubiriye umwibutsamana wabo umunye mu mezi 2. Urumva rero n'ababeya barumva neza umuziro icyo ari cyo. Nakwirirwa ndasigura abasokuru baziririza kugira ngo bakare, kugira ngo ntihagire umuntu asamara, ntihagire umuntu yibarisha ibyo yibarisha, abantu bagakura babizi. Nicyo gituma umuziro wari uhambaye. Icyo byavuye ko mu gutituka no guhinduka kw'imico. Imitwe y'abantu yarahindutse. Abantu barize imigenzo ituma umuntu akoresha ubwenge bwiwe, agaheza agatanya icyatsi n'ururo. Jewe rero sinokubesha, mbona ko ari byiza guhinduka kwabyo, kuko byiza no kwigisha umuntu akumva, hakumutera ubwoba gusa. Icyahindutse rero n'imico yahindutse, n'umutwe w'abantu wahindutse, bakabona ko ibintu bibyara ibindi mu buryo bwumvikana. Uburyo butumvikana naho nta kwirirwa umuntu atera ubwoba abantu. Cyo rero imiziro yaragiye ntaco. Ubu y'ibyo byo kutubakana musangiye amaraso baraheze ntibabyigisha, babyumvisha umuntu atagera neza icyo bivuga. Noneho binagoye ufatiye nko ku nka bimira, umuntu atabyumva kubyara amacugane. Birumvikana nuko abubatse basangiye amaraso mu nyuma ntibabyara abana bakomeye, bakabisigura gutyo, bakubigira umuziro gusa. Jewe rero sinokubesha, uguhinduka kwabyo nikumbabaje. Eka